Molweni kwakhona Enlightenment Print Paint Media kumthombo wezindaba rhoqo soloko qho ngeMigqibelo sibona silapha kule ndawo seniphathele indaba hayi ngobunjalo bazi. Siqale ngobulela ke uMzantsi Afrika wethu abafana bomjantsi iintwana zam madoda zamile zijike kwi-last 32 machita enze imbali ke Bafana esiyibongele ithe yabuya apha ekhaya ihlambile ijezi esinani machita next time uzolunga. Namantombazana ke weqakamba kawujonge ubibindima madoda ajike kwi-semi-final nawe sewabongela uSiyaxolisi neqela lakhe kusasa bayadlala ke sinani ke nani ke amabhoke viva amabhokobhoko viva viva rhoqo March and March inkathazo kaMjongeni vele isuke iqalise nembizo nje emibini mithathu ngayo le nkqubo bamkile bahambile sibabonile kusenzeka abanye bakhona abashekile bafihliwe sazi ninzi ke le nkqubo nge-30th kaJuni kwakukhutshwe isibhengezo soba abantu mabahambe abakufika abanganama-documents ezisemthethweni zase-South Africa. Kwenzekile ke lihambe lifike elo langa kodwa ke singazibuzanga aziprepherwanga izinto masithi bamkile kungoku abekho bahambile ubani ozovula ishophu ngubani ozothunga izihlangu asoze mna ndibe phaa estendini ndiyimeko ke esikuyo simcimba sizwe South African kodwa ke singayiphilisa singabaninzi kodwa bakhona abapha umama bethu njengathi sikhuliswe ngabo phaa ezitendini nto nje ke izingqondo zibetha ziphikisana sifundile kaloku asikwazi thina ngoku vele siyosinda ubulongwe ngoku siguqa amadola bemdaka nawo kuba ngoku sesisizukulwana sikakhetha umthandayo eyithandayo asiba iyona loo nkqubo leyo iyasibumbana isizwe sisala nalo mbuzo. Molweni ke eSouth Africa abantwana bahle abantwana bomthomnyama abantwana belanga abantwana bomoya molweni bogogo botamkhulu omama notata abantwana olusi osisi nobhuti molweni nonke South Africa kwi-provinces zonke inkalungenkalo kwizithili ngezithili lonke ulikhanyiso unkosinathi igama into kanikani tshawe ukuphala urharhaza. Ngoku ke sizawuhlalutya kanye sithi sidle imbadi ngomba oba emva koba behambile thina siyawukwazi na uphathana okanye sicebisane sakhe size namacebo ayawubumba isizwe kuphile abakhoyo nabazayo nabantwana bethu ndithunywa ngolu hlobo ahambile and then abanye bastakile kwi-depots zininzi ezinkqubo abanye bafihliwe babhaqa befihliwe zii-ministers kwiindawo ezithile kodwa ke nalapho ke isemthethweni asikwazi uba sithini mhlawumbi nani ke i-South African ningathi nithi imbathu nalapho kuba kwaba ke ngoku emva koba bemtyile aba ke ngoku bebesitshathisa thina sawusala nantoni sisawusala namatyala anjani uba kaloku zikhona iinkqubo zoba ukhona abatshatileyo kukhona abanemizi ngendlela ezithile uba bezithatheka nezi-ID nentoni izindlu khange kuplenwe uba mhlawumbi nangoku bakwazile bona ukukhupha imali yezizidlungumbulu zemali
uba zize zizophanisha abantu boMzantsi Afrika, abantu beli, abemi beli. Nangoku kwenzakala bona abantwana bangenzanga nto, abangeni nto. Ndiyabulela kuni South Africans, ndikhe ndibulele phaa ngendlela enikwaziyo ukuziphatha ngayo. Ngoku into isesandleni sabasiphetheyo uba bona bayigqibezela kanjani. Adlulile amasuku kodwa sisabona kusenzeka ngolu hlobo. Ayo yethu kodwa ke ipha empembeni yesizwe. Ngoku ingaba sinazo na i-solutions or i-plans zoba emalokishini, ezilalini, ndingatsho nalapha kwee-towns uba after ke ngoku sisuse abasomashishini jonga ngumzuzwana nje bengekho. Kunzima uyothenga ufumana isonka, kunzima ufumana idrinki, kunzima ufumana intoni. Bebekolotisa nokolotisa, bayakolotisa ke ixesha lide, inyanga inde. Uyayibona laa nkqubo Mpulumi aphezulu uthi ujonga uvale i-30 minutes ngala mini. Emva koko umakhelwane ngaphaya icuba seyi-2 rand ulifumana nge-50 cent. Kawuve ke apha esiswini ke ngoku uyayiva ke ngoku utsho uthi thina kule unemployment ngale misebenzi inqabileyo iyanyuka iprice zokutya, ziyanyuka iprice zepetroli, ziyanyuka iprice zamaphepha, ziyanyuka iprice zongena kwiindawo ezithile, kodwa awunyuki umvuzo. Isuka apho kunqaba amathuba emisebenzi. Siyawuphilisana njani na emva koba bengekho abanye abantu bengekho bemi beli lizwe? South Africans ayoyama, ibekiwe njengoba nindibona ndisenza ngolu hlobo. Abantu banemibuzo kuba sathetha ngamapolisa abakwazileyo uwakhupha